Aser tanü osang angashitsü, osang azünger Temshisong Ayimsong. Osang tenzüka osang tongtitem tamasa ashir. Nagaland nung Parliamentary Committee on Naga Political Issues asoshi Core Committee nung temelenshi kar agiogo, committee nung Chief Minister Neiphiu Rio convener ser anitsü. Naga People's Front Legislature Party lenir Kuzholuzo Nienu United Democratic Alliance sorkar co-chairman asütsü shimogo aser BJP Nagaland-i mezüngbuba National Anthem ken tentepba nung tetoktepba ayongzüka ka aogo. Osang tapensa. Nagaland Parliamentary Committee on Naga Political Issue asoshi Core Committee nung temelenshi kar agiba Home Department yashi temetettsü agüja metetdaktsüogo. Core Committee nung convener Chief Minister Neiphiu Rio alitsü, Deputy Chief Minister Y Patton co-convener alitsü, United Democratic Alliance Chairman TR Zeliang co-convener, aser Neiba Kronu Member Secretary, aser iba den Parliament züngsem Ana Prongla, Tokheho Yepthomi Lok Sabha nungi aser S Phangnon Konyak Rajya Sabha nungi tanaprongla züngsem alitsü. NDPP nungi J Kaito Ai, YM Yolo Konyak, Metsubo Jamir, Noki Wangnao, H Chubachang, R King, M Kongyalem-Jin, Yitajo, Dr. Jutusu Sazo, Mutongyuba Sangtam, BJP nungi S Panglophum, B Paiwang Konyak, Jacob Zhimomi, Mmhonlumo Kikon, H Haying aser NPF nungi Kuzholuzo Nienu, Dr. Ngangshiki Ao, Kinzizi Kalo aser Kriho Liezietsu aser Independent nungi tongpang ozüküm alitsü. Naga People's Front Legislature Party lenir Kuzholuzo Nienu United Democratic Alliance sorkar co-chairman asütsü shimogo. Iba mapa ya Cabinet Minister jenjang den kasasa lir ta Nagaland Cabinet Secretariat notification ajanga metetdaktsübaji alitsü. Yashi Kohima nung Bharat Ratna Shri Rabindranath Tagore sor küm 161 apensaba mung aser Azadi Ka Amrit Mahotsav 75-ba mung nüngtem nung Bharatiya Janata Party BJP-i National Anthem ken tetoktepba sentong ayongzüka tentepba nung State College of Teacher Education Kohima-i mezüngbuba jenjang takok nguteta liasü. Mezüngbuba jenjang takok angur nem sen Maryjang Tenem den citation agütsü aser College of Arts and Technology Nihir Pisa-i tanabuba jenjang angu aser Kohima College-i tasembuba jenjang nguteta liasü. Parnoki sen Maryjang 35 aser Maryjang 25 sempet angu. OSD to State BJP President Aküm O Tsitiri, Rabindranath Tagore-i linük yangluba nung tela tajung agütsüba, tashi, takok aser bendanga agüja tenzükba indang ashi. Yamaji linük asoshi tela agütsütepba aser khuret bentetba shisajir kaka asütsü Tsitiri sa lokti ayongzük. Iba teroktepba nung Kohima nungi institutions 10 tashi nungi shilem agia tena liasü. Citation dak sendakba Indian Penal Code section 124A ya, sentet suakari tendanga asüdangtsü telemtepba agiogo ta yashi Supreme Court nem metetdaktsüogo. Sentet suakar Apex Court dang item teinyakbatem ya merenemtet tashi iba dak sendakba atema kecha court nung jembishinü masütsü temepishiba shiogo. Affidavit ka nung Union Home Ministry, Prime Minister-i Azadi Ka Amrit Mahotsav nung ajemdaker maparentem inyaka aoba ya ajanga India nüjiso mangudang, bendangeri ozüng aika asendak mapepbatem inoksema nüburtem azüoktsü aser merenshibatem reprangshiranga yanglushitsü asoshi tamang kateter ta metetdakja liasü aser Supreme Court-i iba citation dak sendakba angadanga reprangtsü Major General SG Wanpudkeri, retired, aser Editors Guild of India longjemer penokba o ka tongtibangsa section 124A kobai taküm tepiyong tepok dak ayutsü tetu yuba agüja lir, ibai angadanga jembishinütsü tanü anogo lemzüktsübaji lir. Be Humankind, iba omen dak ajemdaker World Red Cross Day, taoba deobar anogo May ita 8 nung IRCS Kohima Branch aser Kripa Foundation den külemi Kripa Foundation Centre, High School Colony, Kohima nung anogo mung mungogo. Iba sentong nung IRCS Office Bearers aser Kripa Foundation Managing Committee tem tensema liasü aser center nem face mask, sanitation bag, T-shirts aser ration tem teyari tenla agüja liasü. Assam ya North Eastern State tem asoshi dang masü, saka India rangben atema health care hub ka kümdaki ta yashi Home Minister Amit Shah ashi. Iba o ya pai yashi yipten 300 cardiothoracic aser Neurosciences Centre, Guwahati Medical College aser Hospital nung linük rangben atema lapoktsü dang shia liasü. Senti sorkari linük nung health sector tem tali tajungba kümdaktsütsü atema sen kanga talila lemzüktsüdagi aser Assam ya medical hub ka kümdaktsütsü asoshi meranger ta paisa ayongzük. Linük nung health care tsütsü tali rongloka aotsü atema jinyaktsü mangdang tulu atemzüker maparentem meranga inyaka odagi ta paisa shisem. Iba ya All India Radio Kohima nungi tanü osang agütsür, nenoki iba kasa osang ya All India Radio app aser YouTube All India Radio Kohima iba nungi angatsü akoktsü. Yashi nikongdang, meyimlaba Yipru Mopung tesashi arua, Kiphire District Headquarter nungi kilometer ishika pilar aliba Yingshungkuru yimdak, dispensary, primary health centre, school aser ki ajak agi ti aser kari ana tensema, ano tanga osettsüsütem aika raksatsüogo. Kiphire District Chamber of Commerce and Industries parnoki yimtsüng tongaoa semdanga sen merijang metsü tela agütsü. District Disaster Management nungi teshimtet nüburtem oa teraksaba osettsüsütem asoshi reprangshiranga teyari agütsütsü inyaktepdagi. Zunheboto District Administration-i par district nung single use plastic amshitsü asoshi tenokdangba ozüng metetdaktsüogo. Extra Assistant Commissioner N Nyamnyuk Konyak-i District Administration Office-i jenjang balala aika agia iba plastic jana onatem koma nokdangtsü, iba asoshi meranga mapatem inyaka aotsü tetu yuba agütsüogo. Joint Director Dr. I Amenlaya anir, Directorate of Agriculture Offices Kohima iba den District Agriculture Officers aser staff temi Tseminyu District semdanga atema kübok aja ayangba farm school ana aser parnoki ano tetsür aluyim women farmers aser farm school teachers den sensaksema terenlok maparen reprangshirangba agia liasü. KUK Tisopinyu nung temi KUK atema aser Tseminyu Agriculture Department staff den senden ayongzüka amenba mapang Dr. I Amenlai mapang shia aluyimertemi inyaktetbatem alutem semdangtsü aser farming system nung inyakyim tasen tasen tasa bener arua lemsateptsü tajungshiba agütsü. Laisa Fall Army Worm, FAW ta ajaba mesen agi alu nung tsünü sempongtsütem raksatsüba osangtem ali nung, maneni Crop Watch mesen agi tsünü sempongtsütem raksatsübatem indang mapang shitak nung azüoktettsü asoshi yaktadang osang agütsüteba ashitsü asoshia tongteprateptsü laisa shisem. Senior Treasury Officer Kohima District-i pensionertem taküm küm atema physical verification agitsü sentong July 6 nü nungi tenzüka July 28 nü tashi alitsü osang metetdaktsüogo. Iba verification agiba nung family pensioners aser life pensioner ajak tensemtsü. Kasa Treasury Officer-i temetettsü agütsüba nungsa, agüja aliba anogo koba nung pensionertem verification agitsü, iba asoshi office kima notice board nung pei serial number junga repranger, agüja aliba anogo nung arua tetuyuba ama iba maparen agitsü asoshi metetdaktsür, ano pensionertem shirnok verification agitsü asoshi mokokminertem aser yiptendak mejanger shirangertem lir, parnoki pei ki address tejangja den, phone number tejangja agütsüba agi, officertemi tsüngdong arua reprangtsü asoshia tetuyuba agütsür. Incredible India dak ajemdaker, Ministry of Tourism-i dang Arabian Travel Market Dubai 2022 May ita 12 tashi ayongzüka sentong aliba nung shilem agidagi. Iba sentong nung asen lima India sentong aser iba nung semdang semrartem atema tesem balala indang metettsü aser oset yanglutepba tapu balala den külemi Niji company yangluba osettem tesayuba den ayokba maparentem inyaka arudagi. Ano must see aser must visit iba nung ajemdaker, bendangertem tali jangra asen lima arudaktsütsü asoshi tesayubatem balala agidagi. Iba den külemi bendangertem atsüra arutsü atema 365 day destination tenteter India Pavilion nung ayongzüka lidagi. Kasa sentong nung Nagaland Tourism Department nungia shilem agia tendagi. Uttarakhand Tourism Minister Satpal Maharaj-i tangar tongtibang nübur dena tensema India Pavilion semzükja liasü. Osang tema, osang tongtitem külepshir. Nagaland nung Parliamentary Committee on Naga Political Issue asoshi Core Committee nung temelenshi kar agiogo, committee nung Chief Minister Neiphiu Rio convener sür anitsü. Naga People's Front Legislative Party lenir Kuzholuzo Nienu United Democratic Alliance sorkar co-chairman asütsü shimogo. Aser BJP Nagaland-i mezüngbuba sa National Anthem ken tentepba nung tetoktepba ayongzüka kaogo. Tanü osang yangi atemer, tang asenoki Kaba Marylitsa choirtemi tenüngsang ken atenba angati.